Neprevodiva pjesma. Želim da vodimo ljubav u francuskoj ulici, u mansardi nekoj sa velikim ogledalom i prozorom krovnim, da nas gole proviđenjem vole nebesa. Potkroviću te u potkrovlju tom, dok se opireš o zidove koji se ruše na nas. Atlas oboriću na tebe, moja pleća, ugnijezdivši ti gnijezdo, ogrebi me, zarij se u mene, znamenjima, moja crna zvijezdo. To je tako francuski, govorit ću ti vi, kao da nismo sami, dok se množiš, dok se dijeliš, i ti ćeš vikati i malo šaputati dugo ime moje, grleno, neka čuju u Francuskoj 7 kako umjetnost dišeš na desnoj strani ulice, s parne strane, dižući u nebese moje sujevjeri. Želim da vodim ljubav, baš u toj ulici, napet, kao da se kurvam, da se s tobom sapet, survam dole do Dorćola, moja ohola, neprevodiva pjesma. Nizaću igre i predigre i riječi i ogrlice, dok niz mene bude klizilo tvoje lice, zaboravit ću rodoslov šta jesmo, znajući koliko je tvoj francuski jezik neponovljivo grlen.